Bonsoir. Ce soir, c'est Mamie qui raconte. Une histoire pour apprécier ce que l'on a. Tous les soirs, la fée Perle venait bavarder avec son grand ami Salto, le dauphin. Assise sur les rochers, elle l'écoutait raconter avec passion ses aventures aquatiques et s'imaginait sous l'eau, à ses côtés, explorant ce monde inconnu. Si le rêve de Perle était de visiter l'océan, celui de Salto était de voler. Salto, j'ai une idée. Et si je demandais à la reine des fées d'exaucer nos vœux? Peut-être qu'elle dirait oui après tout. Aussitôt, bien déterminée, la petite fée se rendit au palais. Imaginez la surprise de Salto en voyant revenir son ami accompagné de la reine des fées. Le dauphin fit de grands bonds hors de l'eau tant il était heureux. « Toi, tout d'abord, dit la reine à Salto, je vais te donner des ailes, et Perle t'apprendra à voler. » Elle pointa alors sa baguette vers le dauphin et ordonna « Des ailes tu battras et tu voleras. » Aussitôt le dauphin s'éleva dans les airs et deux superbes ailes bleues remplies d'étoiles magiques apparurent sur son dos. Perle rejoignit son ami qui commençait maladroitement à battre des ailes, mais il ne mit pas longtemps à savoir les utiliser. La petite fée volait à ses côtés pour le guider. « Je vole, c'est incroyable !» sifflait le dauphin émerveillé. De plus en plus à l'aise, Salto voulut s'aventurer au-dessus de la forêt dont il avait tant parlé avec son ami. Il fut impressionné par les bois, les champs et la merveilleuse couleur émeraude que leur donnait la pleine lune. Soudain, pan, pan, le bruit fit sursauter si fort le dauphin que Perle en perdit l'équilibre. « Attention, Salto, ce sont des chasseurs. Vite, éloignons-nous, hurla la petite fée. Pan, pan, les balles sifflèrent de nouveau. À toute vitesse, Salto fonça vers la plage, Perle volant à ses côtés. Le pauvre dauphin n'avait qu'une envie, retourner dans la mer. « Oh, Majesté, dit Salto tout essoufflé quand il revint auprès de la reine. C'est extraordinaire de voler, mais finalement, je préfère l'océan, j'y suis plus à l'aise. » « Les chasseurs ne peuvent pas voir les fées, répondit la reine, mais pour toi, voler est un grand danger. Et elle fit donc disparaître les belles ailes dont le dauphin ne voulait plus. Le lendemain, dès l'aube, la reine et Perle se rendirent à la plage. « À ton tour, Perle, dit la reine en souriant, et d'un coup de baguette magique, elle fit apparaître une jolie queue de sirène à la place des jambes de la petite fée. « Des nageoires tu battras et tu nageras, ordonna-t-elle, et Perle se retrouva donc sous l'eau. Elle tournait en riant autour de son ami le dauphin et elle se mit à nager de plus en plus vite, s'amusant avec les petits poissons. Salto ne cessait de l'appeler, mais Perle ne l'écoutait pas. Et soudain, il la vit revenir vers lui terrorisée. Un gros brochet la poursuivait. Salto eut au fait de la mettre en fuite, et le danger passé, il revint auprès de son ami. Cachée au fond d'un gros coquillage, la petite sirène pleurait. « Oh, Salto !» hurla-t-elle en se précipitant contre la joue du dauphin. « Quel monstre affreux! J'ai bien cru qu'il allait me manger. Remontons vite à la surface. J'ai eu trop peur. » La reine rendit donc à Perle son apparence de fée. N'oubliez jamais qu'il ne faut pas être envieux et qu'il faut savoir apprécier ce que l'on a. Chacun dans son propre monde, conclut la sage reine des fées. Nos amis furent tout à fait d'accord et ils se promirent bien qu'à l'avenir, ils se raconteraient leurs aventures comme ils le faisaient auparavant, sans en demander plus. Voilà, bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.